Nta ngu ai gaw, masha nga na matu gap ai re. Dai majaw nta ngu yang gaw, apaw nga ra da nga shaloi nta matu nga ra ai. Dai re, dai zawn sha, nawku jawng ngu mung, Karai Kasang a mungga hkam la na shara re. Karai Kasang a mungga n hkam la ai shara hpe gaw, masha gade mahkawng timung, nawku htingnu, nawku jawng ngu n tsun. Dai majaw nawku jawng, nawku htingnu ngu na yaw shada lam gaw, Karai Kasang a mungga hkam la na matu. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte gaw Karai Kasang kaw na ngwipyaw hte chyeju akyu ra, ahkying aten jaw na Karai Kasang a mungga hpe hkam la ai ni yawng a ntsa tutnawng hpring tsup nga u ga. Dai gaw, dai ni anhte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun la na matu, ga baw hku na gaw, mungga rawng ai htingnu ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Yang tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte a asak hkrun lam hta, mi sha tsun sai, dum nta ngu ai gaw masha nga na matu, nta nga rai yang, madu nga ra. Dai majaw, nawku jawng ngu ai mung, htingnu ngu ai mung, anhte madung gaw mungga hkam la na matu, Karai Kasang a nsen madat na matu na na shara re. Karai Kasang a nsen n na ai, mungga n hkam la ai shara, mungga n rawng ai shara hpe, masha gade mi law hkra mahkawng yang mahkawng taw ga, ndai hpe htingnu nawku jawng ngu na n tsun. Dai gaw, ndai hta grau na ahkyak ai gaw, dai ni anhte shinggyim masha ni, anhte shinggyim masha ni na asak hkrun lam gaw, anhte shinggyim hkumhkrang gaw Karai Kasang shanu ai, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang shanu ai htingnu re ai. Dai re majaw, ndai htingnu gaw Karai Kasang a nsen rawng ra, mungga rawng ai htingnu rai ra, ndai htingnu. Dai majaw, dai ni grau na madung da na n-gun jaw mi tsun mi gaw, dai ni anhte asak hkrun lam, anhte htingnu, shinggyim hkumhkrang htingnu ndai gaw, Karai Kasang a mungga rawng ai htingnu rai ra ai, ngu na n-gun jaw mi. Chyum laika hpe hti mayu ai, Mahte laika daw kaba 24 kaji 1, 2 hpe hti na re. Ya Yesu gaw dai nawku htingnu kaw nna pru nhtawm hkawm sa wa let, dai nawku htingnu na nta ni shi hpe madun dan nna, shi a sape ni sit sa wa ma ai. Shi mahtang shanhte hpe, "Ndai yawng hpe nanhte madu mu ai, n rai ni? Ngai nanhte hpe teng teng tsun made ga, dai hpe n rut n hpya ai sha, nlung langai mi a ntsa e langai mi mung n mara hkra rai mat na ra ai," ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Yangon dai gaw Madu Yesu Hkristu nawku htingnu kaw na pru hkawm wa ai aten hta tsun ai ga re, ndai htingnu hpe nlung langai mi na ntsa kaw langai mi n mara hkra rai na, yawng hten run ma na re, htingnu ndai hten mat na re, asan hta tsun ai gaw htingnu ndai hten mat na re, Myen hku da gaw bingman-daw, nawku htingnu ndai hten mat na re ai. Bai, Israela amyu masha ni grai ahkyak da ai shara rai nga htingnu. Gade mung da Yesu tsun ai, ndai htingnu yawng mahkra hten mat na re ai. Kaja ma Yesu tsun ai, n na ai, AD 70 re shaloi, Roma hpyen jau bu langai mi gaw, dai hpe sa gasat ai, yawng htingnu dai hpe yawng wan nat kau ai. Wan nat kau ai shaloi, dai htingnu kaw na ja ni gaw da, jan wan kahtet ai majaw, yawng lui hkrat nna, wut lapran de, nlung lapran de yawng shang ma ai. Shang ma ai shaloi, dai Roma hpyen la ni gaw da, ndai ja ni hpe ra ai majaw, nlung ni yawng mahkra langai hpang langai kalap, kalap, kalap na ja ni hpe shaw la ai. Dai majaw yawng mahkra baw rai ma dai ta nga shaloi, langai hte langai kahtap ai lam n nga hkra yawng asan na run ma ai. Dai gaw, hpa majaw ndai grup yin mat ai, hpa majaw htingnu ndai run mat ai, hpa majaw htingnu ndai hten mat ai. Mi sha tsun ai, htingnu gaw grai ahkyak ai, grai manu shadan ai shara re ai, n nga n mai re, rai timung htingnu ndai gaw da hten mat na re, Yesu tsun ai. Kaja ma gade n na ai hte, Yesu tsun ai gade n na ai hte hten mat ai htingnu dai. Hpa majaw htingnu dai hten mat ai? Madung gaw dai htingnu gaw Karai Kasang a mungga n rawng mat sai. Karai Kasang a mungga dai htingnu kata gaw n rawng mat ai re ai majaw, htingnu dai hten mat sai re, n nga mat sai, n nga mat sai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, matut na Chyum laika hta yu shaloi, 1 Korinhtu daw kaba 3 kaji 16 kaw yu shaloi, ning nga tsun ai. Nanhte gaw Karai Kasang a nawku htingnu rai nga nna, Karai Kasang a Wenyi gaw nanhte hta e rawng nga malit dai hpe, nanhte n chye nga myit ni? Nanhte gaw Karai Kasang a nawku htingnu re, dai ni anhte. Dai gaw anhte na asak hkrun lam ndai Karai Kasang a nawku htingnu, dai gaw htingnu ndai hta mungga rawng ra ai. Mungga n rawng ai rai jang, htingnu ndai hten mat na re, akyu n rawng ai. Dai majaw ngu mayu gaw, ndai shinggyim nta, ndai shinggyim nta hta madu gaw kadai ta? Yesu re. Madu nga ra. Madu n nga jang, dai gaw hten mat na re. Dai majaw nta ni gade hkrit hkam ga anhte gap tawn da timung, madu n nga hpe nta hpung kraw ngu tsun ai. Dai nta hpung kraw gaw gade hkrit hkang ai ram hkum a gap da timung, madu n nga re majaw gaw kata de yawng hten ma wa ai. Rai timung, nta nyawp nyawp sha rai timung, madu nga ai nta chyawm gaw grai ngang kang ai re. Madu n nga ai wut dek nta hta, madu nga ai nta nyawp nyawp rai shangu nta, kawa nta gaw grau na ngang ai. Hpa majaw, madu nga ai majaw. Dai zawn jang, dai ni anhte na asak prat hkrun lam hta mung, na asak hkrun lam hta, nye asak hkrun lam hta, dai madu nga jang, nang ngai na asak prat hkrun lam galai shai wa na ra. Nta madu nga jang, nang ngai na asak hkrun lam tsawm htap wa na ra. Madu lawm ai htingnu rai jang, anhte galaw ai hpaga yun ga yawng mahkra awng dang wa na ra. Madu hte rau rai jang, anhte a shawng lam mahkra tsawm htap wa na ra. Dai rai majaw gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, htingnu dai ni anhte rai sai. Hpa baw rawng ra ai, madu rawng ra ai, dai madu gaw hpa ta, mungga Yesu Hkristu re. Mungga n rawng ai htingnu gaw hten mat na, hten mat na. Dai majaw nang hte nye asak prat hkrun lam mung, Karai Kasang a mungga hte rau n rai jang, yawng mahkra hten mat na, za mat na, myit mat na re. Dai hten za ai lam gaw bai shabai la n mai sai. Dai rai majaw gaw, tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam, Karai Kasang grai manu shadan ai re ai. Dai manu shadan ai htingnu dai hpe, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e n hten mat u ga, Karai Kasang a mungga ngu ai, dai madu hpe, htingnu madu hpe anhte shara jaw ga. Htingnu madu nga rai yang, nta madu nga rai yang, dai nta gaw dai ni dai ni san seng wa na re, chyoi pra wa na re, tsawm htap wa na re, hpaga yun ga galaw yang awng dang wa na re, anhte na asak prat hkrun lam hta e mahkra galai shai wa na re, ngu na n-gun jaw. Dai majaw, madu ahkyak ai, madu ahkyak ai, mungga ahkyak ai. Anhte asak hkrun lam hta mungga rawng ai asak hkrun lam rai ga, mungga hte hpring ai asak hkrun lam rai ga. Dai zawn sha, anhte dinghku nta masha ni, anhte nawku hpung ni, dai ni dai htingnu gaw Karai Kasang a mungga rawng ai htingnu rai ga. Anhte Hkristan dinghku ni mungga rawng ai dinghku rai ga. Dai ni anhte nawku hpung ni mungga rawng ai nawku hpung rai ga. Anhte nawku jawng ni Karai Kasang a mungga hpe hkam la ai nawku jawng she rai ga. Mungga n hkam la lu yang, det jet ai mungga, tengman ai mungga n rawng jang, dai gaw nawku htingnu n re. Nawku hpung Karai Kasang shanu ai shara n rai sai. Karai Kasang shanu ai shara re teng jang, mungga hkrung ai lam hpe galoi mung hkam la lu na re. Dai majaw anhte na asak hkrun lam mung, anhte nan mung htingnu re ai. Na htingnu rai nga ndai asak hkrun lam, na asak hkrun lam, nye asak hkrun lam, tsawm htap wa na matu gaw, htingnu madu ngu ai mungga Yesu rawng ra ai. Yesu rawng jang, anhte shawng lam mahkra hkrak wa na re ai. Yesu awng jang, awng dang wa na ra ai. Mungga rawng jang, awng dang wa na ra ai. Mungga rawng jang, anhte lu su wa na ra ai. Mungga rawng jang, anhte na asak hkrun lam mahkra gaw, shawng lam mahkra hta myi man n kaji ai sha, Karai Kasang a chyeju hta e anhte kabu gara ai ngwipyaw ai lam mahkra hpe hkam la lu na ra, yak hkak jam jau ai lam mahkra hpe anhte tawt lai lu na, mungga hta awng dang wa na re, ngu na, mungga hte yawng hpe n-gun jaw ai. Tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni yawng mahkra hte ntsa hta Karai Kasang shaman let, anhte yawng mahkra mung, dai ni anhte asak hkrun lam gaw mungga rawng ai htingnu madu nga ai, dai ni htingnu nta, shinggyim nta htingnu ni anhte tai ga, ngu na, mungga hte n-gun jaw ai yawng a ntsa Karai Kasang shaman u ga.